No, servus. Olen tagasi Gulbertiski tutvustusega ja seekord jällegi minu kettaseina tagant. Ja tänaseks ma võtan ette vana tuttava ketta, aga hästi minu jaoks uues plastikus. Ja ühtegi sellest plastikus ketast ma ei ole ka varem tutvustanud siin nende 2 nädala jooksul, nii et ma teen selle ikkagi ära. Nimelt XL ja plastik on ESP Flex. Ehk siis kõige flexim plastik, mis neil üldse on, Discraftil ja eriti hea gripiga, haarduvusega. XL mille poolest on siis kuulus, kui keegi on näinud minu ja Veiko Alpi, Austria Alpi mäe, Alpi raja videot, kus me viskame ketteid. Ei tulegi meelde, mingisuguse sellamse äkki oli see järv, mille juures see rada asus Austrias. Ja siis ühel hetkel mul üks ketas ristimäega visetas, läks üle ja jäigi kandma ja läks täiesti alla välja. Et see on mul legendaarselt tõenäoliselt kõige kaugem vise, mis ma olen kunagi teinud. Ja see oli seal sisse mängitud natukene X plastikus XL. Ehk mulle meeldisid, mul oli 2, võib-olla isegi 3 tegelikult X plastikus XL-i. Tookord siis sai neid osta Keila rattapoest ja ma alguses viskasin flatina, see oli tõesti mingi pool aastat oli mänginud. Ja siis, kui ta hakkas sisse ennast mängima, mina sain samal ajal paremaks mängijaks. Ma avastasin, et Aiserist välja minnes visates mingi 90% jõuga, nii et natuke täpselt ei pane seda täit laksu, mis on just selle algaja mängija kõige suurem vaenlane. Siis ma suutsin ta panna nagu üle minema sirgelt ja siis ta hästi sirgelt ja peaaegu ilma feidita läks lõpuni. Ja see ongi, et ta on nagu niisugune kiirus 8 ketas, kerge üleminekuga. Kui sisse mängib, siis suurema üleminekuga ja just mõeldud sirgeks verviks. Aga omal ajal, kui ta välja tuli, siis kui ma ei eksi, siis XL-iga visati ka maailma rekord, kauguse rekord. Tõenäoliselt nagu ausamates tingimustes kui minu see mäevise. Aga ikkagi, et ta on nagu selline omapärasem, natuke sissepoole rimmiga. Aga kui ära harjusin, siis ta on käes mugav endiselt. Et see on huvitav. Eeskäega ma ei kujuta ette, mis teeb. Aga jah, see Flex kuidagi on hakanud mulle meeldima. Aga eriti puhtalt läheb käest ära ja mõnus. Et selline ketas siis. S-Flexi vahetab välja nüüd Z-Flex täielikult. Nii et S-Flex on tootmisest maas ja kõik, mis on praegu veel Discrafti laos, need lähevad maailma peal laiali, aga üldiselt neid juurde enam ei tehta neid. Mis iganes S-Flexi vastu huvi on, siis meil Kulvertis on neid veel ja nad on tõenäoliselt pikapeale collector's itemid, sest neid enam ei tehta. Aga jah, XL-i soovitan proovida, kui ei ole leidnud seda sirget metsaraja ketast. Homseni!